ce bruit de fond au Chato'Do aujourd'hui? C'est pour un événement qui se profile le 10 avril prochain, toujours au Chato'Do, à Blois, avec les TayaZabeu, le groupe de reggae qui va fêter, le groupe de reggae de Marchenoir et qui va fêter cette année ses 18 ans. C'est l'année de la majorité. Ils passent de l'autre côté, voilà. Et là, c'est le 3e jour de résidence où ils sont là pour travailler leurs morceaux qu'ils vont vous présenter dans leur nouveau set sur scène. Ça sera évidemment le nouvel album qui s'appelle Désobéissance civique et qui est comme d'habitude avec des textes engagés cette fois-ci, un peu plus que sur leur premier album. C'est un moment à ne pas manquer, là je pense au Chato'Do, dans la mesure où le groupe a souhaité faire une soirée festive avec toute l'équipe du Chato'Do, puisqu'en première partie il y aura Give avec Selecta Donio derrière lui, DJ, après les TayaZabeu, et puis après il y aura évidemment un petit after tout simple.